Bate Kalana Muhammad Sabaat Hasan. Lari timpakna tanah si denreng, siung pura tajak putih ino kino, siung pura pasung na iya mancani sulo, nari lala akatan yang masuk patong malingi nama lomo nanedai pamase na engka sewa pasung riak katani masuk riak japui riak katani matugang kang na wadi papule decen ritong ngana tau engkai mailok maringrang lao di pancagina alange lolol liso masuk nariak katani narialan reson pasena neneta nene malomo lapagala tau acana si denre. Hai sinina anak-anak ki na yang kue mencari sulo mati sorry monrina wang Allah Ta'ala akatan ni korilong kue musanre tongenge musikir birita semua kulenya ajaklah lokina engka salawi hapaseng agati bunga sitake mawani takatan niwi nasaba lima atau tak tabulur nasi bawa wal ceke iyai marolo ribuku asi bekegena tua joe bate limana Haja Siti Maifah si bawa Syamsuddin Arifin Kor tak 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 rieng kalingan oni tenunda makunran malebi tak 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 sabda makaluna pemanasai kesambiwi naduk paiki ngasigi toriolo tetong masuk naon roy pak banwai makasih rilalong pula maega makunrai malebu tudang talili rifalawangena tenuna napakalu ilusi puji
iya tenrio benge ri apang lainnya ri kosora iruntu ngopa uluwara wijamalolo welang-belang ngape sambi mamalu nama base Faita nama Kuriati namun ifak kampunge boleh risia reke waniwa tak tosora wanua masengeru ancaji ngena tanah wajo ripong bajo jadi yang akar bunga magaga nawarani ancaji sorokan nama hore utaro adep fangadereng rifak niyolona wan watak wapang manareng ampe gedo malebi tabe waktu ladang paro puang rima galaku arung matua ritana wajo napilege arung fatak pulo engkai